Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nan dam maw? Hi bantuk ni sunglawi ni thar ni ah amah thangṭhat ding in caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Bawipa ṭha tuk hringhran. Tuchun hi kan caah ni thar ni ṭhiamṭhiam a si. Bawipa nih thluachuah kan pek. Minung nih khua cu an khan ko lai, sihmanhsehlaw a donghnak bia a ngeitu cu Bawipa a si ti hi Cathiang cungah ummi si. Mino lei i mino pastor le mino rianṭuantu upa vialte an saduhthahnak, an timhtuahnak Bawipa nih tlam a tlinter i Kan i ngaih taktakmi kan camp cu tlamtling tein nuam, nuam tein kan hmang kho. Bawipa ṭha tuk hringhran. A hleice in a caan sunglawi a kan pek i a ruahnak dihlak, thazaang dihlak le sining dihlak in caan pek in kan mino hna caah a kan cawnpiaktu kan sayate pahnih Reverend Van Ṭa Thang le Reverend Ngun Lian Bawi an cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih khuaruahhar taktak in in hmang chin hram ko hna seh. Ti kha pakhatnak a hun chim ta ka duh. Cun Siavan zong Cawn ni thum zan in kan cawnpiak lawng si loin tuchun tiang zong Khrihfabu kaltak in na caan sunglawi na kan pek rih caah kan i lawm tuk hringhran. Nanmah bantuk mino te thazaang ṭhawng taktak liomi a al cuahmahmi pawl hi Khrihfabu le miphun nih kan in herhmi hna cu nan si. Bawipa nih in hmang chin hram ko seh. Cun Aa Hnem le te nupa an ra maw? David te nupa an ra maw? Pastor David si loin maw? David Van Ceu Lian pahnih bak kan ngei. Cucaah nizan ah khan kan hnu zarh ah khan kan EP nih chain nawn in warning a kan pek cang i ka chim ngam ti lo. A le B tu kha chim a hau cang. Cucaah cun kan pastor kha Pastor David Van Ceu Lian kha David A si selaw cun kan hnu zat i nupi a ṭhimi pa kha a khua cu ka chim ngam ti lo cu mu. Iphin nih fak nawn pi in warning kan pek cang i cucaah kan nu zar i nupi a kan ṭhit piakmi pa kha David B si selaw an nu kha Aa Hnem a si, Tluang Thin Hnem a si. An ra maw? Dir hoi ah hallelujah, kan kut beng tha usih. Nan ka zum piak cang maw? Tha tha ha thla cam piak hau ti lo, automatic member ni si cang. Thla kan cam piak ti lai lo, atu ka chim hi ka ring be. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Kan i lawm, nan thu ko cang. Ha asia cun Steven te nupa tan ra maw? An tlol lengmang i khoi Olivia te nupa kha. Ah, khi kan ra. Hallelujah. Kan kut beng rih seh. Nan zum maw? Thu rih hlah u. A ṭha. Khi thu rih hlah u. Ei, an puai lio ah khan CBC a puai tuah si. Olivia nih hla a hun sak ciammam ah hin kan pawngkam i member vialte nih amah zo loin keiman ka zo cu. Mah kha kha nan theihthiam ko lai tiah ka ruah. Kan i lawm, nan thu ko cang. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Cun kan hnu zarh ah aa ṭhi-um vemi dong hna hi hmaizarh tu ah an rak i pum te lai tiah a nu le pa nih an ka ti i hmaizarh tu ah Bawipa nih a rem a ti ahcun an dir ṭhan te lai ti kha chim nolh ṭhan ka duhmi si. Nanmah zong kha thlacam piak nan hau ti lo, automatic member nan si i Stephen kha point 50 na hmu. Fapa David zong point 50 na hmu ve. Cun vei nih khin ka fanu Louis nih khin tlangval rak chuahpi selaw 100% bak hmuh lai. Kha ti khan si. Mah pawl kha kan kal ning maw? Mah pawl kha si. Kha nulepa hna. Bawipa ṭha tuk hringhran tuchun zong ah hin kan dihlak in amah kan thangṭhat lai, thinlung dihlak kan pek lai, thazaang dihlak kan pek lai. Tuchun caan ah hi bantukin amah thangṭhat ding in a tlang thiang ah mipum in siseh, online in siseh, Pathian hmai ah a chuakmi fanu fapa nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuchun caan ah kan pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan caah Khrihfabu le miphun le ram caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Amen. Caan ṭha a kan serpiak ṭhantu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Thawngthanhnak ah kan van lut colh ko lai i thaizing nikhat ni in summer thawk a si cang lai. Fee a pe lomi kan um rih. Cucaah cun fee he nan rat ratnak ding kha kan in sawm hna i nazi pakua suimilam pakua le cheu in thawk si lai i suimilam pathum tiang a si lai le chuncaw zong kha hika hin dang a si chih lai. Hi nakin theih deuh le hngalh deuh nan duh si ahcun Saya Stephen le Pastor Mary ang sinah hlathlai khawh le hal khawh an si. Le hmaizarh zarhteni khi June ni 14 khi academic dinner a si lai i hika ah degree a kan lakpiakmi vialte nu le pa zong kha sawmchih nan si. Zanlei ah zarhteni zanlei ah a si te lai. Tling tein nan chuahnak lai kan in sawm hna. Le thla ni 15 khi Father Day a si lai. Mission thawh hi inn 400 kan si kan Khrihfabu hi 180 ni kan thawh cang i a cheu a tling rih lo. I zuam rih ko hna sih, nawl ngai ko hna sih ti kha thanchih kan in duh hna. Cun pakhat kan bau ngaimi CE building saknak ding caah thawh kha nikum in inn khat 300 kan ti i atu hi a thomi a tho lomi kan um rih. Cucaah cun mah inn kha 300 kha kan thawh ṭhan lai. A tho rih lomi vialte kan thawh ṭhan lai. Nan kut neh i tel ve cio seh, thluachuah i ham cio hna usih. Khakha phaisa kengtu nih khan cazin ṭha tein an kan khawmh piak ṭhan lai i bupi Viber ah an kan thlah piak ṭhan lai i na thawh rih lo si ahcun zaangfahnak tein rak tho hram dingin kan in thawng kan in theihter ṭhan hna. ZBC cu nawlngeih kan i thim cang bantukin nawl ngai ko hna usih. ZBC Bawipa nih thlua chuah chinchin ko seh. Tuzing ni ceu dawh zong dam le lawmnak he caan ṭha a kan pek ṭhantu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭha ko seh. Tuzing i amah thangṭhat dingah a rak i pum khomi zumtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Khatte bulletin kong kha ka vun chim ta lai. Ai thlenmi tete um i nan bulletin kha vun zoh cio u law. Baibal cawnnak timi a dih khawh khan nauthar thlacamnak a um lai i mah khawh khan Khrihfa hlabu kan zapi dir in 383 kha kan sapi te hna lai. Cun Baibal relnak kha Sam number kha Sam timi kha ai thlen i lamkaltu dal hninak in cang khatnak in 21 tiang kha a si lai i ka hin project hra hin an vun kah ko lai i ka hin vun zo te u law caan neitu vialte hna kha nanmah le nan caan cio te ah khan caan nan rak hman khawhnak lai Bawi Khrih min in kan kan i sawm hna. Tucaan ahcun Baibal relnak le thlacamnak in kan chan chungah kan luk hna lai i Kan zapi dir ding in Bawi Khrih min in kan sawm hna. Baibal ka rel dingmi Sam nambar 100 cang khatnak in cang thumnak tiang. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law, lunglawmhnak hla he a hmai ah cun rak chuak u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a tuurun kan si. Kan zapi tein thla kan cam hna lai i thla kan cam dingmi cu kan pum i apnak le tu zing i amah kan thangṭhatnak ah program vialte hi Bawipa sinah bawm kan hal hna lai i cun a donghnak ah keimah nih a donghnak kha ka vun tuah te lai i cuticun kan chan cu kan vun kal thluahmah lai i kan i man ahcun kan zapi tein thla cam hna usih. Zeitin hmanh ah a fale cungah dawtnak a dong bal lomi kan kan biakmi kan Pathian. Maw Bawipa ka Pathian, na fale hin na kan dawt tuk hringhran. Zarkhat chung kan tuah kan ṭuannak ah Bawipa nangmah nih lam na kan hruai i tu zing zong hi bantuk i caan ṭha caan duhnung na kan pek ṭhan caah Bawipa na cungah kan i lawm tuk hringhran. Maw Bawipa ka Pathian, tu zing ah hin Bawipa nangmah kan i thangṭhatnak ah hin kan tuahsermi vialte Bawipa nangmah nih thuar kan chuah lo Bawipa caan ngeitu vialte zong Bawipa nangmah nih thuah chuah ko hna. Maw Bawipa nitin nangmah kan thang kan i thangṭhatnak ah hin Bawipa minung kan si bantukin khuamachel ahcun Bawipa kan thazaang a der caan zong um ko lai sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih ṭhawnnak kan pe chin lengmang law Bawipa nikhat hnu nikhat in nangmah an thangṭhat pengtu nangmah sinah kar ah hlang pengtu na fale kan si cio nak lai Maw Bawipa ka Pathian tu zing i kan thangṭhatnak ah Bawipa nang nih rak kan umpi hram ko. Bawipa ka Pathian tuzing i Bawipa nangmah kan i thangṭhatnak ah maw Bawipa ka Pathian kan tuahsernak vialte hi sullam a neimi tuahsernak a si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih rak kan umpi ko. Tucaan hi Bawipa nangmah kan i thangṭhatnak caan cu Bawipa kan thawk cang lai caah Bawipa a hram thawk in a lai dong tiang nangmah nih rak kan telpi hram ko tiah Jesuh min pakhat lawng bochan in a sin a zangfah hal in thla kan cam kan biakmi kan Pathian nung. Hallelujah. Hallelujah. A ṭha tukmi kan Pathian min thangṭha ko seh. Tu caan ah Khrihfa hlabu 41 in mah kan rak thangṭhat hna lai. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khua, dawm le khuari hna nih khin na thil ti khawh na kan langhter ko. Ka khamtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Fing le tlang le ramlak ah ka chawh tikah thingkung cung va te aw dawh ka thei hna. Tlangsang cung i khua le ram ka vung cuan i tiva te le thlizil thawng ka thei hna. Ka khamtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah. Mithi na thawhter. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo, khuavang na ṭhawn i um chung ti thiang zong mitsur zu na canter. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Chan khat hnu chan khat miphun vialte nih khukbil in biakmi Pathian sunparnak in na khat hmanhseh ka min tein theitu Pathian na si. Zumhtlak na sinak ni ni zan ni hin thaizing thlen ni a ngei lo. Agape dawtnak ngeitu Bawipa. Na pennak kaltak in vawlei ah na ra. Na pennak kaltak in vawlei ah na ra. Sining naa hrawm. Ka sining naa hrawm. Bawipa nang bang hohmanh an um lo. Bawipa nang bang hohmanh an um lo. Ka tlakmi vailamtah. Thihnak lakah fak. Thihnak lakah fakpi. Ka ai ah na tuar. Ka ai ah na tuar. Zeitluk nganmi dawtnak ngeitu. Zeitluk nganmi dawtnak ngeitu Bawi. Chan khat hnu chan khat miphun vialte nih khukbil in biakmi Pathian. Sunparnak in na khat hmanhseh ka min tein theitu Pathian na si. Zumhtlak na sinak ni ni zan ni hin thaizing thlen ni a ngei lo. Agape dawtnak ngeitu Bawipa. Bawipa ka thiang, Bawipa na dawh, na lianngannak khuaruahhar. Bawipa na thiang, Bawipa na dawh, na lianngannak khuaruahhar. Bawipa na sunglawi, Bawipa na ṭha, na velngeihnak khuaruahhar. Bawipa na thiang, Bawipa na dawh, na lianngannak khuaruahhar. Bawipa na sunglawi, Bawipa na ṭha, na velngeihnak khuaruahhar. Biak awk na tlak, thangṭhat na tlak, zumh awk na tlak a zungzal. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. A ruang cu Pathian an dawt. Khrihfabu an dawt. Nulepa an dawt. Miphun an dawt. Caah thlam an kanak si ti chim ka duh. Dawtnak, hngal duhnak, ṭhancho duhnak, thlennak nun ngeih an duh caah khan camp ah an kalmi si. Hi vialte hi Bawipa nih chuah pek hna lai i kan miphun caah sutum bantukin an dil le ka hmuh tikah hin an ka lawmhter tuk ee ti kha chim ka duh. Thongkhat zariat sawmkua kum ruk ah Dr. Is nih a ra chimmi cu Lai miphun an buainak bik cu an i fihhnawm tuk ee ti a si. Thongkhat zariat sawmkua kum ruk ah Lianciami kum zakha sawma mu Laimi sinah um har bikmi cu an rim a nam tuk ee ti si. America ram kan da, kan da i Laimi um thong in warehouse ah company ah a thurmi lawng te um cang. Laimi um hlan ahcun singkhi a sem bal lo an ti. Hmunthur hna lawng khi a sem bal lo an ti. Ma ca Laimi um ruang ah hin company vialte a thur lawng te um cang i unau hna cucu maw Khrihfa kan si timi kha tuzan ah ruat ta u ti ka duh ngai. Laimi kan umnak Laimi um hlan ah sang paoh khi a thiang tuk. Ramtam i ṭha tuk. Hmunthurhlonnak khi hmum bal lo. Atu ahcun Laimi kan umnak paoh cu hmunthur lawng te sa cang. Laimi rum hlah selaw zeitluk dah mah sang kha aa dawh lai mu. A thian le mu timi khi mithlam a cong ṭhan lengmang. Mithlam a cong ṭhan lengmang. Mah ca u le nau hna nangmah numnak thawngin hmun a thurtertu si loin a thiantertu si kan duh hna mi si. Nangmah nih maka sang ah nung ruangah khan mah sang kha thulo tein tu a thian kho chung tu kha nan zom kho nak hnga a nawl te kan nawl ko hna. Ruangah America ram thur te tu ding ah nan dah lo. Company ah sada khai nih bla bla bla. Thur ta ding ah nan ṭuan lo. Miphun dang mihmai zoh hram usih. Pathian mihmai zoh selaw tete kha mun chim ta ka duhmi a si. Pathian ralthuam tu hi hlei pahra hlei khal minute 50 ceu te. Okay. Pathian ralthuam kha zeicahdah Pathian ralthuam cu um hau ti si ahcun ka daw ta u khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte kha hruk u ti si. I zeicahdah Paul nih hin ralthuam tling i hruk u tiah si ahcun kanmah fimnak, kanmah thiamnak in zeiti hmanh ah Satan Tufan na tei kho bal lai lo. Ralthuam Pathian an um ka ti kha. Zeizat? Ha? Zia Efesa ngam paruk am he pahra in kulter reu ka tin ham te. Ah, ya thang sung pa chim hna lo maw? Ralthuam a thalomi paohpaoh kha tuzan rawvulh u. Mu rawvulh u nan the colh lai. Cucaah cun Pathian Satan nih hin tufak kan duh lengmang tikah hin ralthuam tling kan pek lengmang i cu ralthuam tel loin zeiti hmanh ah Pathian liangngannak khi langhter khawh a si lo caah tuchun zong ah hi vun pek ka duh ṭhanmi cu le nau hna zei ruangah dah ralthuam cu kan herh? Chim ta u, zeicahdah? Mirang holh in. Ha, la ṭhan usih. Mirang holh in. Khuachia hlennak lawng si lo ee. Minung pakhat pakhat hlennak zong si ko cu hi. Khuachia cu hlennak vialte pa si. Tufawnak vialte pa cu khuachia si. Johan parial kha rel u le ti. Mah caah cun minung cu hlen foi tu mi kan si. Mah hlen a foi tu mi kan si caah khan khuachia hlennak ah kan rap ah kan kan tla nakhnga lo Pathian ralthuam paruk hi a zungzal in ken u law tiah kan ti. Cucaah cu khuachia hlennak kha kan doh khawh nakhnga, tufornak kan doh khawh nakhnga, thlacam nun kan neih khawh nakhnga, Baibal nun kan neih khawh nakhnga, Bawipa thangthun kan neih khawh nakhnga ralthuam neih hau. Pakhat ah ka chim cang, pahnihnak ka chim cang, pathumnak kal lai. Khrihfa mi nih hin ral pathum kan nei ka ti hna kha mu. Pumsa ral, vawlei ral, thlarau ral kan nei. Cucaah tuchun ah hin hi zumtu vialte nih hi ralthuam tling paruk ngei lawng ah hin Bawipa lawmhter thiam a si. Lo ṭhan lai. Ralthuam tling paruk neih hnu lawng ah nangmah naa lawm lai. Bawipa a lawm lai. A pathumnak ah kedan caah dana thawngṭha chim u ti. Kha. Kedan caah dana thawngṭha chim u ti. Kana ta hna lai nan kedan caah Rom ralkap nih hin kedan dan loin zeitik hmanh ral tu bal lo. Kedan dan loin company ah rian ka ṭuan ko timi kan kut thler tuah usih. Lo ca he company hmanh ah pei he te kedan dan cu te. Mah caah cun kedan timi dainak thawngṭha hi Khrihfa zumtu hna nih cun dainak thawngṭha hi thawngṭha tam kho thawngṭha hi chim peng law na sual man lai lo. Lo than tuah lai mu. Thawngṭha khi ruah peng tu hmanh Pathian khamnak dawtnak a vel zaangfahnak ruah peng hmanh na sual man lai lo. Na sual man lai lo. Sualnak thawngtha na nei fawn lai lo. Mah caah kedan loin Rom ralkap hna nih raltuknak an kal lo bantukin zumtu hna nih cun dainak thawngṭha khoika poah dainak thawngṭha ready te kan um si ahcun suahpanak in kan luat lai ti kha hika hmun ah hin a vun chim duhmi si. I thawng kedan nih dah zeidah a langhter? Exodus 12 11 le to si kha na hmu kho maw? Ka fale kan khung hnga maw? Please. Ka 3, 2, 1. Na puan kha Soihnot kan nan thei maw? Soihnot. Soihnot nan thei mak fale? Nan thei lo. Soihnot ka thei ko timi dir to a si. Soihnot ka thei ko. Soihnot thei mi dir to kha. Oh. Soihnot ti si nan thei ko lo mei? Ah. A thei lo, a thei mi ka thu. A thei lo mi dir diu. Please. A thei lo mi dir diu kha. No nge chu kha. No nge chu kha ko ta. Kha. Soihnot thei mi thu lo, a thei lo mi dir. Ke, ma cha chun nam puan kha a soihnot u law ti fe te a tem chu chu a tem a tem mu a tem mu cun kedan kha kedan nan dan lai ti chu kha Moses nawlbia se ho Moses hlalio zong kedan he khon ning hi mu Isaiah sung a pani pasari please. Kha zo to lo. Tlang cung in a rami lamka tu na ka ti maw ka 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 maw ke Bible ca hin nan kai thongtha chu tu malu cu Bible ca hin khuaruah si ka ti se ma he zia nan kai in Torah chim pakha mam le Bible ca hin kei lawng te chim cu ka hi pe rel lo te chim khawh a si. Mah caah pe kan thina kha St. Francis nih missionary vialte nih pek hna kha a thlah hna. Eh ti lawng ah bia va chim ti hna kha. Laimi cu her tikah bia chim lo in her lo bia ka chim lengmang le her mi kha ka chim tu lo. Cucaah cun thawngtha tlang cung a rami lamkaltu hna mit cu aa dawh tuk ee zong bal lo ai bal caah kei cu aa dawh tuk ee ti khakha Paul nih Rom pahra hlei nga kha chun ṭhan kan ta lai. Cucaah u nau hna kedan nih sawh duhmi cu ready tein khamhnak thawngṭha Pathian dawtnak Pathian thangṭhatnak kha ready tein um peng khi si. Ready tein um peng khi si. Khakha kedan nih a sawh duhmi si. Mirang nih cun shoe represent readiness to spread the gospel ti. Kedan nih cun thawngṭha phan ka ready cang hi. Ka ri cang hi tiah si an ti. A pahnihnak ah kedan nih cun i hliamnak vennak caah cun kedan nih hin thi ka ning a ṭhatter kedan nih mu thi ka ning a ṭhatter cun kedan nih hin a fangmi kha a damter tiang kha an zumh. Cucaah cun kedan nih hin kan pum hi a bawmh an ti. Ṭha te zumhnak a mu. Ma ca khoi ka na kal poah ah kedan a dan u ti si. Kedan nih a sawhtermi cu thawngṭha chimnak caah dainak caah ready kum cang lai ti hmelchunhnak si ti kha hika hmun ah hin vun chim ka duh. A donghnak ah phaw caah zumhnak Kan ta lai. Phaw caah. Phaw hi a tam bek tam bek ṭial. Zumnak tel loin Pathian lung lawmhter khawh si lo. Ma ca zumnak kan timi cu kan chim lengmang kha zumnak timi cu Pathian bia nung khi si. Pathian bia kal khi si. Khrih kan chimmi kal khi si. Zumnak timi cu Khrih bia nun kha zumnak tiah a ti caah phaw caah zumnak kha kan zong law a ti. Warehouse ah zumnak kan hman lai. Ka chim cang kha Laimi hello te midang hna kha chuncaw na ron piak tong hna kha mu miphun hna kha mu lunch khan na ron piak tong hna ko atu cu Laimi nih miphun dang zong kha lunch zong An tlawm dah ti lo ee ti kha an ka chim cang ka lawm ngai te. Cucaah cun na rianṭuannak ah zumhnak kha i tlaih peng. I tlaih peng. Kuka na kal pawl zumhnak kha i tlaih peng. Culo ahcun phaw cun khuachia nih meh bantukin a chimmi thal in an kah tikah khan na te khawh lai tiah a ti. Zeitik caan ah dah zumhnak kan hman lai tiah cun kha zeitik caan ah dah zumhnak kan hman lai tiah cun a zungzal na hmang lai ti hnak ko. Nol ṭhan lai. Zeitik caan ah dah zumhnak na hman lai? Inn ah na hman lai maw? Sen na sen na na hman lai maw? Khuale na hman lai maw? Indi na na hman lai maw? Tho na hman lai. O susim na hman lai. Thingthei ah. Zumnak cu khoika puan na hman lai ti sa dongnak ah ulanau hna mun ta usih. Genesis 15 panga cun Abraham na thinphang hlah keimah cu phaw bantukin ang bantuk ka si. Ah tu tu Abraham caah va nom la khawh lai ning khi khi kei tu na phaw ka si. Abraham nih Pathian cu ka phaw si tik a fiang tu te ah khan Abraham kan na poah khan thluachuah tlung ko cu. Zei ruangah vawlei cungah thluachuah mi hna hi zumnak ke kalmi an si. Pathian bia kalmi an si. Jesuh chawpan in kalmi an si. Cucaah Abraham na thinphang hlah. Keimah cu phaw bantukin kan zoh lai ee ti. Salm 33 ah ruahchannak in Bawipa cu ka hngak. Amah cu a ka bawmtu le ka phaw a si ti. Bawipa cu ka phaw a si ti bi fiang cikcek u le ti. Roman nih hum lai lo dakaw. Barbecue e, CCQ e, zeizat khi um lai lo. Bawipa ka lawm ton ti pang ko lai. Pathian cu Psalm 84 verse 12, 11. Kha mah tluk khan Baibal caah hin Pathian cu phaw ah aa tlaih cangmi cu na zumhnak kha na zumhnak kha na zaw zong ah va hmang na dam zong va hmang rian i phual zong va hmang rian ani zong va hmang Na zawt kha i lawm. Na dam kha i lawm ve. Zei bantuk thil tong i lawm. Na lawm lai. Na zumhnak nih pei lam an hoih lai cu. Kha sia cun zeicahdah zumtu hna nih ralthawm cu kan herh. Zei ruangah kan ta lai. Bawipa nih chuan pe hna seh. Nauthar chan ka vun pe lai. Bawipa nih kan zangfah i chunau thar thlacam nih kan nei. Hmaichuah dingah kan sawm hna. Hrang Hmung Van Tha Dim. Hrang Hmung Van Tha Dim. An fa Benjamin. Hrang Hmung Van Tha Dim, an fa Benjamin. David Van Cu Lang 1, Mercy Thang Timper. David Van Cu Lang 1, Mercy Thang Timper. Thaman pai zei tuah lua kan tuah piak thei ve hlah. Nong ngai cu tha ko mu. Mu le thu kan ko cang lai mu. bantuk tein Bawipa nih thluachuah hna i nan fa Pathian rosung a tlang thiang ah nan ratpi caah kaa lawm. Cathiang ka vun rel ta lai. Thei hmanh maw Israel, Bawipa lawng lawng hi kan Pathian a si. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai ti kha na fale sinah na chimh lengmang hna lai ti. Cucaah na fale inn ah an um inn ah an um ah siseh, raw den ah siseh, na khawl ah siseh, Pathian dawt hi mu. Pathian dawt hi mu. Bawipa, Bawipa cu na thinlung na dawt lai, na fa na chimh peng hna lai. Zeicahtiah phungthluk bia 22 a hme paruk ah a zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law upa tikah a piatak lai lo ee ti bantukin fale thinlung ruahnak ṭhanchonak caah nu le pa hi the first teacher kan si caah khan nu le pa nih cawnpiak awk ding kha fale cung fel tein cawnpiak dingah nawl kan duh hna i cucaah cun fale cu Bawipa sinin thluachuahmi an si, rawsungmi an si ti bantukin hi ka hmun ah Benjamin siseh, Joshua bawi thong lian siseh, Bawipa nih nundamnak thluachuah ni za he lamhruainak lai thla ka cam lai. Bawipa ka Pathian kan i lawm tuk hringhran. Van veli rawk hmanh seh ka bia hmun lai te na ti i Abraham sinah Isak sinah fa tampi na nei lai tiah na chim bantukin atu ah Hrang Hmung le Van Tha Dim nih an fa Benjamin siseh David Van Ceu Lian le Mercy Sang Tim Par nih an fa Josiah Bawi Thawng Lian cu na sin an ratpi cang. Maw Bawipa fale hi nangmah sinah hmuhmi rosung si bantukin laksawng si bantukin hringtu nu le pa nih hin hi an fale hi na bia na hlan cawnpiak khawh nakhnga le an fale hi an thinlung dihlak an ruahnak dihlak an ṭhawn dihlak in an cawnpiak khawh nakhnga nangmah hrim nih umpi hram ko hna te kan nawl ko. Benjamin siseh Josiah bawi thawng siseh pumsa in thanter hna thinlung thanter hna rona thanter hna tucun nu le pa hmai le Pathian hmai ah zodaw te than khawh nakhnga Bawipa Samuel cu nangmah sinah pum in siseh minung dung in siseh a ṭhan bantukin hi na fale pahnih hna hi maw ka Pathian minung hmai le nangmah hmai ah duhnung te ṭhan khawh nakhnga thucha pe hram ko hna. Nu le pa zong hi bantuk fa na pek hna ruangah hin nangmah sinah lawmhnak bia chim ya thanter hram ko hna law an ton bal lomi an hngal bal lomi an tuaktan bal lomi thinlung thluachuah pumsa thluachuah vawlei thluachuah zong pe ko hna te kan nawl ko. Hi na chungkhar dong hni chungah hin na mi cu daw cu zungzal tlang seh law na ṭhatnak le na dawtnak cungah zungzal lawmmi innchungkhar ah sehram ko hna tiah na fa simi thla ka cam. Amen. Sape seh. Ngai ti. Sape na seh. Sape seh, sape seh. Kan nan tlung kho cang. Tlinnak in chungtel pahnih kan neih caah Bawipa sinah lawm hna usih. Zapi Bawipa thangṭhat dingin kan dir hna lai. Thank you. Kan chaw in Pathian kan thangṭhatnak a si lai. Nihin hi kan hnu zarh ah kan thanh bantukin Naypyidaw ah harnak a tongmi Chin Baptist Church kan unau pawl caah a hleice in kutsamhnak kan ngeih ni a si bantukin kan dihlak tein kan i kenmi kan chaw kan hawile caah lungtho tein pe hram hna usih law a philh sualmi kan um si ahcun zarhkhat chung caan kan in pek hna lai i thaizing thawk in OS sinah vun pek ṭhan khawh a si ko lai timi te kha ka vun chim duh. Cathiang kan rel lai i thlacamnak in kan chaw kan ap hna lai. U le nau hna, Pathian vel nih zeitindah Macedonia ram Khrihfabu chungah rian a ṭuan ti kha hngalhter kan in duh hna. Harnak an inmi nih khan fakpi in a hneksak hna. Asinain an i lawmhnak cu a ngan tuk caah an si a fak ngaingai ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai. An pek khawh chungin an pek ti kha hngalhter kan duh hna. An pekmi hi an pek khawh leng hmanh a si. Pathian mi Judea ram i a ummi bawmh awkah khan anmah lungtho tein tinvo kan phaw ve u tiah an kan nawl. An tuahmi cu ka rak i ruah ngam lengpi a si. A hmasa bik ah anmah kha Pathian sinah an i pe, cun Pathian hnatlaknak in kan sin zongah an i pe. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian kannih vialte kan Pa kan i lawm na min kan in thangṭhat. Nangmah thangṭhatnak hmun kan rat tikah kutro nan ra lai lo thluachuah kan pekmi hna kha ka sinah thawhlawm nan rak put lai ti kha nangmah nih na mi hna sinah bia na kamh hna i nihin ni tiang zongah cu phung cu kannih nih kan zulh i atu caan zongah hin nangmah sinah thluachuah kan hmuhmi vialte Bawipa ṭha chin rel bu tein cheuhra cheukhat nangmah ta simi zong na ka hram ah kan ratpi. Mission caah siseh, New Life caah siseh, building caah siseh, cun Bawipa kan Pathian kan unau harnak a tongmi hna Naypyidaw Chin Baptist Church Khrihfabu caah siseh, kanmah le kan ti khawh tawk kan lungthin kan i ṭheh ning cio in atu na hmaika kan chuahpi cang. Kan cohlang law thlua kan chuah ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Hi chaw le va hna hi Bawipa kan Pathian nangmah ram kauhnak caah siseh law hartongmi hna sin a phak tik zongah an nunnak ah daihnak a petu le ṭhawnnak le lawmhnak a petu a si i Khrih nangmah ah pumkhat kan sinak ngaihchiat kan hrawmnak le lunglawmh kan hrawmnak an tehnak zongah cang hram seh ti zong kan duh i hmailei caan zong han Bawipa kan Pathian kan nih vialte hi kan nunnak zong kanmah ta salo zeihmanh kanmah ta salo na kan hlatmi an si a herh tikah nangmah caah kut kau pin a samh i na ram kauhnak ding ah hin a herh ning in kan nunnak kan chawva kan zeizong te a pe khomi kan sinak ding kan bawm law kan cohlang ko zeizong vialte na kut ah kan in chanh kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Hruai tik zongah hin zumhtlak na sinak kha ka hmu tawn. Kei ca zumhtlak. tuk lo e, a sau tuk hringhran. Na ṭhatnak i caan lawngah, na velngeihnak i caan dinnak, aw he hme kan rak chum lai. Kei ca zumhtlak na si, na khi a sang tuk, zeihmanh chuah e, chim khawhnak ngei lo. Ka zaangfahnak ka tong ka hmuhmi hi a sang tuk ko, dawt tuk ko, na ka dawt caah ka dawt tuk ko, na ka dawt caah. Hi kong hi nawh rih kan duh, Pathian ka duh ve nak hi na caah rimthaw a rak cang sehlaw. Ka zia zong ka thiam lo, na duhning zong ka um lo cu. Kan dawt tuk ma kan na dawt caah. Kei ca zumhtlak na si, na khi a sang tuk, zeihmanh sual le chim kho ka ngei lo. Na zaangfahnak ka tong ka hmuhmi hi a sang tuk ko, dawt tuk ko, na ka dawt caah, ka dawt tuk ko, na ka dawt caah. Kei ca zumhtlak si, na khi a sang tuk, zeihmanh chuah le chim khawhnak ngei lo. Na zaangfahnak ka tong ka hmuhmi hi a sang tuk ko, dawt tuk ko, na ka dawt Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla cam hna usih. Dawtnak le velngeihnak in a khat i zungzal a nungmi kan Pathian Bawipa, tuchun caan ah hin Khrihfabu na kan dawt i thlua na kan chuah. Kan phu kan tawk loin Bawipa kan nunnak ah thil ṭha in na khahter caah na min kan in thangṭhat. Bawipa, pumpak cio in kan tlamtlin lonak le kan chambaunak le kan sualpalhnak le kan derthawmnak vialte zong na kan ngaihthiam i tuchun caan ah na ke hram ah rat in mipum in siseh, online in siseh, Thlarau tirawl hrawmṭi dingah caanṭha caan sunglawi na kan pekmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Tuchun ah hin taksa dam lo ruangah kan sinah aa tel kho lomi kan chungtel kan unau zeimawzat an um. Bawipa a hlei in na fanu Dawt Hlei Zing zong motor accident ruangah a hnakruh pariat a kiak i siizung ah aa thlop cuahmah lio a si. Bawipa kan zangfah hram ko. A rauhhlan ah damnak tlamtling a hmuh khawh nakhnga na fanu thazaang thar ṭhawnnak thar kan pek piak hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, na fanu nitin ṭial zong Bawipa an na khaw surgery aa tuah i Bawipa thla hnih thla thum lei si cang. Nihin ni tiang Bawipa tlamtling in a dam kho rih lo. Hmaizarh lei zongah sibawi te nih zoh ṭhan ding a schedule an ngei i kan Pathian Bawipa na fanu damnak tlamtling kan pek piak hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa Cu bantukin damlo ruangah siizung aa thlopmi, inn aa thlopmi zeimawzat an um ko. Nangmah nih umpi hram ko hna. Bawi Rung Mang pa zong nihin ni tiang na umpi caah kan i lawm. Na fapa a nunnak in na sunparnak langhter law kan Pathian Bawipa na fapa Thiang Thlarau ṭhawnnak in khahter hram ko, taksa ṭhawnnak in khahter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, Cumpi tlangrai ruangah a dangdang damlonak zawtfahnak ruangah an min kan chim kho lomi zong tampi an um ko lai. Bawipa Thiang Thlarau in leng hram ko hna. Thinlung taksa thlarau damnak in khahter lot Bawipa ṭhawnnak in khahter hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, kan ram ca zongah thla kan cam. Kan ram hi a hrumai cuahmah. A rauhhlan hrimhrim ah federal democracy ram chungah kan luh ṭhan khawh nakhnga ralkap vialte an thinlung na kan ṭhumhpiak i Bawipa kan Pathian cuticun tlangcung hriamtlai vialte PDF vialte zong teinak na pek hna i an dihlak in na hmai ah an ṭhut i cabuai cung an ṭhut i ram ṭha an ser khawh nakhnga ding caah na kut kan sampiak hram ko. Kan Chin miphun zong Bawipa miphun tlawmte kan si. Hi miphun tlawmte a simi a kakip ah kan i ṭhek i Bawipa tlang a kaina tiva a hrawngna kan si tikah Bawipa kan Pathian anmah le ṭhutdan a fehnak caah ralkap bantukin ṭhutdan a kawlmi zong a caancaan ahcun kan lawhter hna i sihmanhsehlaw Bawipa miphun tlawmte a simi lungrual tein an dir khawh nakhnga kan zaangfah hram ko. Chin National Council tangah Bawipa lungrual tein an dir i Bawipa Chinland Government tangah lungrual tein an dir i ralkap pakhat tangah lungrual tein an dir i cuticun Chin miphun metlawmte a simi teinak an hmuh i federal democracy an ser khawh nakhnga Chin mipi hmaizoh in kan Pathian Bawipa hruaitu vialte nih an lung an ṭhum i Bawipa hmunkhat te ah an dir khawh nakhnga kan zaangfah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa kan umnak ram America rampi zong thluachuah na kan pek piak hram ko. Kan president zong harnak le Bawipa mi ṭhalo hna kut in him tein na chia i damnak na pek i Bawipa a rian ṭuanṭi hawi hna he lunglawm tein rian an ṭuan i America ram a damtertu, a ṭhawntertu, a ṭhantertu, a daihtertu an si i vawleicung ram pumpi ah daihnak phortu an si i vawleicung ram pumpi dirkamhtu ah ser hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, CBC USA zong thluachuah na kan pek piak hram ko. CBC USA zong Bawipa Chin miphunpi dirkamtu ah na ser i Bawipa pastor vialte zong Chin miphunpi vawleicung pi ṭhangtu an na ser hna i Bawipa cuticun nangmah sunparnak langhtertu ah hmang hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Khrihfabu chungah Bawipa hmunkip kakip ah pawcawmnak ding ca i rianṭuannak ah a kalmi vialte nangmah nih umpi hram ko hna. Arzuatnak ah siseh, sushi tuahnak ah siseh, thingthei ahnak ah siseh, company kip ah siseh, Bawipa dawr tuahnak ah siseh, anmah le na pekmi hna an pahrang cio in pawcawmnak ding ca i an rianṭuannak kip ah umpi hna law, an rianṭuannak hi na hmai an in hmuhnak, na aw an in theihnak, nangmah he bia an i ruah zungzalnak a si i an pawcawmnak ca zongah thluachuah pe hram ko hna. Bawipa rian a ṭuanmi vialte nih cheuhra cheukhat hi Pathian chaw a si ti hi kan pemh khawh nakhnga zong Thiang Thlarau bia kan chim hram ko tiah kan in sawm. Khrihfabu chungtel vialte peknak in a ṭhang i thlacam nun ah a ṭhang i thangṭhat nun ah a ṭhang i biatak nun ah a ṭhangmi kan si khawh nakhnga kan zaangfah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Sianginn a kaimi kan fanu kan fapa vialte zong atu ahhin sianginn an khar caan a si. Bawipa, chan tlawmpal ah sianginn an thawk ṭhan te lai. Fimnak, hngalhthiamnak chap chih hna law, doctor tampi kan pe law, engineering tampi kan pe law, ram hruaitu tampi kan pe law, na rianṭuantu Bawipa evangelist, missionary, pastor tampi kan pe law, cuticun kan fale vialte fimnak an ṭhan i thlarau ah an ṭhan i biatak nun ah an ṭhan khawh nakhnga miphun hmaihngaltertu, nulepa lawmhtertu, Khrihfabu hmaihngaltertu fanu fapa ah kan serpiak hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Thaizing in summer school kan thawk cang lai. Register a tuahmi vialte Bawipa tlamtling tein na kan thlahpiak i kan fale nih Bawipa siasiama ti nih an cawnpiakmi vialte hna an i hlawkpi i an i ṭhanpi khawh nakhnga Bawipa summer school zong thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah kan i sawm. Atu ah hin Bawipa kan rian ṭuanṭi hawi simi na fapa, na fapa na salpa Reverend Cha Mang zong nizan ah Bawipa dai tein a nunnak na kan lakpiak i nangmah sinah na dinter cang caah Bawipa amah he aa pehtlaimi chungkhar vialte le Khrihfabu chungtel vialte zong Thiang Thlarau ṭhawnnak in hnem hna law hnangam daihnak teinak pe hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Tlamtling tein Bawipa kan Pathian ruak thla a si khawh tiang zong lam hruai hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, tu chun ah na ke hram kan ra, kan in pekchanmi na hla thiang le thlacamnak le chawva le biatak vialte hi pumpak cio kan ca le Khrihfabu le miphun le ram damnak ding caah thlua kan chuahpiak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. A dir khomi vialte dir hna u sih. Atu ni Cathiang kan rel dingmi hi Lamkaltu a ngan pahnih a hme pakhat in 21 si lai. Pentecost ni kha a phak tikah zumtu vialte cu hmunkhat ah an i pum. Chikkhatte ah khin van in aw pakhat a rung i a thawng cu thlitu fak piin a hrangmi thawng bantuk a si i an ṭhutnak inn kha a khat dih. Cun meizik he aa lomi leite an hung chuah kha an hmuh hna i cuka i a ummi hna an dihlak cungah khan lei cu pakhat cio ah an i fu. Annih cu Thiang Thlarau in a khat i Thlarau nih chim khawhnak a pek hna bantuk cio khan holh dang in an holh. Cun Jerusalem khua chungah vawleicung khua zakip in a rami Judah mi an um liote kha a si. Cu hna cu biaknak lei i aa zuam ngaimi pawl kha an si. Cu thawng cu an theih tikah mi tampi an i pum. A zummi hna an holh tikah khan midang aa pum vemi nih khan kanmah holh in an holh tiin an rak theih cio tikah khan an khuaruah a har ngaingai. An lung aa suk ngaingai hna i hitin bia a chimmi hna hi Galilee mi an si ko ṭung. Zeitindah kan i chuahkehpimi holh cio holh in kan dihlak in kan theih kun hna? Kannih cu Parthia ram hna, Media ram hna, Elam ram hna, Mesopotamia ram hna, Judea ram hna, Kappadosia ram hna, Pontas ram hna, Asia ram hna, Frizia ram hna, Pamphylia ram hna, Izipt ram hna le Libya ram chung i a ummi Sairin khua pawng ram hna in a rami kan si. Cun a cheu cu Rom khua in a rami kan si. Judah mi kan si ah, Judah phun aa hrawmmi Jentail mi kan si ah, cun a cheu cu Grik tikulh le Arabia ram in a rami kan si fawn. Asinain Pathian nih thil lianngan a tuahmi kha kha an chim tikah an chimmi cu kan holh in an chim tiin kan theih cio hna, tiah an ti. Khuaruahhar le lungar in mah hihi a sullam zeidah a si hnga tiah pakhat le pakhat an i hal lengmang. Sihmanhsehlaw midang nih cun an nihsawh hna i, Hi hna hi zu an ri tiah an ti hna. Khi tikah Peter cu lamkaltu 11 hna he khan a hung dir i aw thang ngaiin a thawh hna i, Ka phun hawi Judah mi hna le Jerusalem khua ah a ummi vialte hna, hiti-in thil a hung ummi sullam hi zeidah a si tiah kan chimmi hna hi ṭha tein ngai tuah u. Hi mi hna hi nannih nih nan ruah nakin zu an ding, tiin ti. Cucu a si lo, zu an ri lo. Atu cu zinglei suimilam 9 lawng pei a si ko rih hi. Zeidah a si deuh ti ahcun Pathian nih profet Joel kha in a rak chuahmi kong hna a si. Zeitintiah a ti hna, Nan hnuhnung bik ahcun mi vialte kha ka thlarau ka toih hna lai. Nan fapa hna le nan fanu hna nih bia an chim lai. Nan tlangval nih langhnak an hmuh lai i nan tar hna nih mang an manh lai. A si, ka salnu hna le ka salpa hna cung hmanh ah khan cu ni ah cun ka thlarau ka bunh lai i bia an chim lai. Cunglei van ah khin khuaruahharmi thil ka tuah hna lai i tanglei vawlei ah hin hmelchunhnak ka umter hna lai. Thisen le mei le a chahmi meikhu an si lai. Bawipa ni a sunglawimi ni le a liannganmi ni a phak hlanah khan ni cu a mui lai i thlapa cu thisen bantukin a sen lai. Cu tikah Bawipa min a aumi paoh cu khamhnak an hmu lai, a ti. Atu ni Baibal kan relmi Bawipa nih ka chan ah kan pekpiak ko seh. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan ni sunglawi ah a mithiang hi vial amah thangṭhatnak pe kho dingin caan ṭha caan sunglawi a kan petu hmasa bik ah Pathian min thangṭha ko seh. Tu bantukin nan pastor te kan pastor te an tling lio te si i cu lak i caan nan van ka pekmi ka khuaruah lei har i a lawmh zong kai lawm ngaingai i Sia David nih a rak ka chawnh lio ah khan zarhpini thawngṭha chim ding tiang cu ka rak i ruah chih ngammi ka si lem lo. Zeiruangah ti si ahcun Pathian zaangfahnak in nanmah Khrihfabu, kanmah Khrihfabu ICBC ti bantuk hi cu pastor te hi paruk sarih te kan umnak a si tikah kanmah hmanh hi kum khat ah tahchunhnak keimah hi CBC ah hin kum khat ah voi thum hrawnghrang lawng thawng chim ka ting ve. voi thum voi li hrawnghrang ti bantuk khi si i khalak ah khan khual hika zawn i pawngkam khual Laitlang lei hna rami maw state dang hna rami maw si ding phun dang si sihmanhsehlaw nan innpa te ka si tikah tu bantuk i thawngṭha chim nan ka pek te lai ti hi ka ruahchan ngammi si lo natein zarhpi ni zong thawngṭha na kan chim chih lai tiah a ka ti tikah khan kai lawm ngaingai timi te ka van chim ta ka duh i ṭuanvo ngeitu ka zawn ah senior pastor thokin worship committee vialte pastor vialte nan cungah kai lawm tuk ti kha hon chim ka duh. Zeidang hlan ah ZBC Khrihfabu pumh hi kai nuam ngaingai. Pathian zaangfahnak in Khrihfabu ka phaknak hi a ṭhahnem pah ve cang i nan Khrihfabu pumh cu kan Khrihfabu pumh he ai dannak um tuk lo ti khin ka, ka, ka tem, ka feel ka ti lai cu. Pastor te zong an si ah cucun nan hla zong an si ah praise and worship le bang hi cu ka kalnak paoh nih hin kan Khrihfabu hi cu an tluk deuh rua hna lo ee ti khin ka lungchung te hin ka ti pah peng na tein nan nih Khrihfabu nih cun nan kan tluk nan kan tluk a lot hmanh a kan lot pah rua ka ti le ka nau le nih an rak ngeih ve sual lai caah khan phun dang ruah sual lai caah kai khi ka thlarau ai nuam taktak ka ti lai cu. Nan sin thangṭhat hi a nuam taktak si ti te kha hika zong a van chim ta ka duh. Hika a hlei in tutan ah youth camp ah Sia Bawi le keimah zong na kan sawm i kai lunghmuih ngaingai. Sia Bawi hi Omaha ah khan voikhat te nikum ah kan mino vice chairman nupi ṭhit lio khan kan va kal i hika le na ka ṭhial hlan kan rak i tong. Mi chawnh biak ṭha nupa tein le tutan ah tu bantukin GBC Khrihfabu ah hmunkhat te a cawnpiak ding caan ṭha caan sunglawi kan hmuh caah kai lawm. Pathian a duh ning le a cawnpiak ning hna zan zan thawngṭha kan chimmi cucun upa deuh lei ahcun amrang holh zong a ṭha ngaingai i kan nau le zong nih an i hlawk ngai lai tiah ka ruat i Bawipa nih a salpa hmang chin lengmang sehlaw tu bantuk ah New Life zongah rian nan khinh timi ka theih tikah amah nakin GBC Khrihfabu hi nan i miak deuh tiah ka ti maw, nan thluachuah deuh si tiah ka ruah. Pathian a ṭihzahmi Pathian minung cucun thiamnak tampi zong a neimi a si tikah a lamkip in atu bantuk zohkhenhtu nan ngeihmi hi Bawipa thluachuah bak a si timi te zong kha van chim ta ka duh. Cu lawng si loin nan mino hna cung zong ah lunglawmhnak bia chim ka duh. Ka pa sang a pa nih a chim cang bantuk khan tutan ah camp ka kalmi lakah cun a tam cem bak nan si. Ka lungre khi thei pah. A ruang cu camp ka kal ah hin keimah pumpak hin cun minung 40 hrawnghrang hi kai za. An tam tuk ah khan cun a vaivuan mi kha an tam tuk deuh tawn i kha hna nih khan tha te rak kai duhmi zong kha an donh deuh tawn hna ti ka ruah caah khin tlawm deuh te um ah khan cun naihniam tein kan i chawn bia kho i a ṭha ngai ti khin ka ruat i tutan ah Sia David nih khan minung a za hrawng kan si te lai tiah ka ti ah khan zeidah kan lawh te hnga aw ti khi ka ruat pah na tein nu le pa hna nih cikcin thlacamnak zong nan kan neih piak ti thawng ka thei. Cucun nan fale hna zong ṭha tein nan rak chimh hna rua tiah ka ruat i cawnpiak caan ah ṭha tein chimh an ngai. Ahohmanh mineng thla zong an um lo. Pakhat nih a ngumi cu um cu um phung si ve. Thla kan campiakmi um cu um phung si ve. Nan nih bu hi thlacammi bu nan si le nan mino zong thla an cam a tam a cammi te an um pah cawnpiak lio zong ah hin. Sihmanhsehlaw a tam upi kha ṭha tein engage an tuahmi, ṭha tein an ngaihmi ka hmuh pinah le bia an halmi tete cucun kei hi mino he sau lak te ai tawlrel chang ai tawl chang cangmi ka si tikah an ngai ma ngai lo ti khi ka hmuh ka khin ka theih khawh ngai cang i a ngaimi an tam ngai ngai te. Nan tlangval chung te zong a bochan awk tlak te ceilak zemzat ka hmuh hna. Nan far le pawl le bang cu nan fanu pawl le bang cu zakhat ah 99 he zohchun awk tlak le Pathian a duhmi te le vei in ka hmuh hna tikah hin ka palh sual dek maw ka thei lo. Cu ka hmuh ning hna te si i kai lawm ngaingai te. Kan i cawnpiak mi zong Bawipa nih thlua kan chuah tiah kan zumh i zeisi hmanh ah nili chung kan caan hmannak ah Bawipa nih lam a kan hruai kan kilven caah Bawipa cung kan i lawm. Cu lawng si loin nu le pa kan nu le hrimhrim rawl na kan chumhchuan piak, kan pa le zong nan kan veh, kan pastor te nan tling. Tu bantuk i camp tuah i tling khitkhet te rat he ka voi khatnak ka ton bak si le cucu kan lawmhpi ngaingai mi hna nan si i midang zong nih kanmah lila zong nih kanmah Khrihfabu tahchunhnak kanmah Khrihfabu zong mino camp kan tuah cun mino pastor le mino lawng kan um ko. Kan nu le zong an ra ti lo, kan pa le zong an ra ti lo. Takhan kanmah um te khan um cio kha sang i Sunday school an tuah le anmah te bak kha si cang i sihmanhsehlaw Khrihfabu nih camp kan tuah tikah kan zapi te kan hrawmmi si ti kha nan Khrihfabu nih nan langhter peng rihmi ka hmuh tikah hin nanmah hi hi lei ah cun cawn awk nan tlak ngaingai ti zong kha ka hmuh caah kai lawm taktak si ti kha van chim ka duh fawn. Cun pumpak in hika zawn ah kan senior pastor zong CCI zong ah caan zei rian ṭuan ṭi kan si. Cun CBC si zong ah caan sau nawn a kan hruaitu a si. Hika ka pa Reverend Dr. Ngun Kham zong ka lawmhpi fawn. Ka zawn ah nannih hi doctor in tu he vai ah nan thluachuah doctor a luan a luang rua dah ka ti tu he pakhat nih cun a kan cheuh ve hau lai dah kan i pakhat te lawng kan nei le zeisi hmanh ah kan in lawmhpi hna. Bawipa nih ka pa Thla pa zong hruai cuahmah rih ko seh ti zong kha van chim ka duh i amah tu cu ṭha tein sawmnak nan kan tuah nain tuzan le hi biapi ngaimi worship committee meeting a nei ding kan si caah khan kan in telpi khawh hna lo caah ruah zia tu rak kan thiam hram law Khrihfabu nih tuahpi tuahpiak ding nan timh rua tiah ka ruat i cu tik tu ah Bawipa nih caan ṭha a kan pek i a kan sawm ṭhan si le khi tik cu tolh lo tein rat khawh kan i zuam te lai ti kha hika van chim ta ka duhmi si. Nan pastor te hi pumpak in ka zawn ah ka pa le dirhmun si ah, ka zawn ah Ethan pa si ah, ka Elvis pa si ah hin pumpak in ai dawh ngaimi le ai neihniam ngaimi vei ah bia bia kan i ruah hmun ah khin thuk ngai ai ruah ngammi khi kan si hna. Cutluk cun ai neihniammi kan si hna i cu hna zong nih cu hna sawmnak in a hlei in Sia David sawmnak in tun caan ka hmuh ca zongah kai lawm tuk fawn i cu lawng silo Sia David zong ka zawn ah Josiah zong Bawipa nih thluachuah a pek ca zongah ka lawmhpi fawn. Cun nan mino he Khrihfabu ah hin Lai phungthluk ah kan neihmi pakhat cu mi pakhat thawng sa pakhat thawng ti si. I Khrihfabu ah mino a hlei in mino lakah cun hruaitu ṭha rak neih hi biapi tuk. Hruaitu ṭha pakhat nih hin tampi mino an nunphung ka ti la cu kha anmah youth culture, anmah mino nunphung hi a thlen khawh ngaingai te. So mino lakah minung pakhat ṭha tein Pathian a duhmi, ai biatakmi, mino a dawmi, mino ṭhihruaimi nan neihmi hna hi nan thluachuah taktak bak an si. Ka zawn ah Sia Alan bantuk, Sia David bantuk, cun kan kaltak mi Sia Cung Roti bantuk, ka zawn ah mino tampi, mino a dawmi, Pathian a dawmi, mino a dawmi nan neihmi hna hi thluachuah taktak a si i nu le pa hna zong nih kha bantuk nan pastor te nan hruaitu hna kha thazaang pek thiam le lunglawmh biachim thiam hi a si kho chungin rak daithlang hlah u ti zong forhfial le thazaang pek kan duh hna i nan mino hruaitu ṭha nan neih caah nan mino zong an ṭha ngaingai timi ka hmuh caah keimah zong kai lawm tuk ti kha hika ah van chim ka duhmi si. Cu vial hrawnghrang cu si ko seh law pumpak in nannih cu khual ah kai ruat lem lo, inn bantuk kai ruat, pumpak tein rian ṭuan ṭi, theih hngalh zong tampi nan um. Ka nu sang a nu zong hi kanmah ka nu khua tlangpi si, ani niam ngaingai mi kan si. Ahohmanh hi nan sin ka rak rat tikah hin khual um in ka um hrimhrim lo, lai um tein ka um i nan sin ka um hi ka thla a tla, ka hna a ngam, kai lawm, kai nuam timi te kha biahmai ṭhi ah sau nawn te man chim ta ka duhmi si. Nan bulletin ka zoh ah khan a lulei nan ṭem lo, nan ṭem lo ka timi cu a donghnak lei hi nan ṭial lo nan nih hi le a herh ning paoh in kal si tiah nan ti le si lai lo tiah ka ruat. Kan nih khi 12 in 2 le 15 tiang kan ti i zeitluk i caan a ti zongah kan khual an si zongah khan kha 2 le minute 10 hin cun thawng chim na ma khau hi mu ti kha kan i chim lengmang i tu cu ka pa sang pa zong dah ka chim lo. Cucun hika zong ka zoh zongah hin a donghnak lei nan ṭial fawn lo le zeitiang ka chim paoh zongah sual phawt khawh ka si lai lo nak si. Na sihmanhsehlaw zei si hmanh ah mah le caan ning tein kan kal ko lai i Cathiang ka rel lai, ka rel dih khawh thla ka cam lai i cucun thawngṭha kan lut ko lai. Cathiang kai thimmi Salm fungza le fung 19 a si. Cathiang kai thimmi Salm fungza le fung 19. Tuni ka chim dingmi hi thluachuakmi, mi thluachuak, thluachuah hmuh khi ka chim duhmi si loin mi thluachuak, the blessed person, mi thluachuak timi kong kha tuni ah chim kai timhmi a si. Cathiang ka hon rel lai. Salm 119 caang khatnak in caang riatnak tiang ka rel lai. Ka rel dih khawh in thla ka cam ta te lai. Bawipa nawlbia an nunning ah soisel awk zeihmanh a um lo i Bawipa nawlbia a zulmi cu milunglawm an si. A nawlbia kha a zul i lungthin dihlak in a nawl a ngaimi cu milunglawm an si. Ṭhatlonak kha an tuah lo, Bawipa lam kha an zulh. Na nawlbia kha na kan pek i zumh awk tlak tein nan zulh lai na kan ti. Na kan pekmi phunglam cu zumh awk tlak tein zul kho ning law zeitluk in dek ka vaa lunghmuih hnga. Na nawlbia vialte kha ṭha tein kaa zohchih hna ahcun ningzahnak ka phan lai lo. Na biakhiahnak a dingmi kha ka hngalh hna lai i lungthiang in kan thangṭhat lai. Na nawlbia kha ka zulh hna lai. Zeihmanh, zeitik hmanh ah ka kaltak hlah. Cathiang thluachuah petu Pathian min thangṭha ko seh. Thla ka cam ta lai. Sertu, dawtu Pathian, cungnung bik ah a ṭhumi, Vanmi thiang hna le mithiang hna nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an thangṭhatmi hmasa bik ah ka Pa na min thiang thangṭha ko seh. Sunpar le ngannak vialte ka Pa nangmah ta si zungzal ko seh. Nang cu hramthawknak zong na ngei lo i donghnak zong a ngei lomi Pathian na si. Nang cu dingthlu lairel Pathian na si. Dawtnak, velngeihnak, zaangfahnak he a khatmi Pathian na si. Siangpahrang vialte hna lak i siangpahrang na si. Bawi vialte hna lak i bawi bik na si. Zeizong vialte a hngaltu na si. Zeizong vialte cungah nawl ngeitu na si. Bawipa nihin chun ah na dawtnak, na vel, na zaangfahnak thawngin na fanu, na fapa le hna Bawipa hi vial na kan chuahter caah lawmhnak bia kan chim. Cu lawng silo online zong in Bawipa a rak kan telpimi cung zongah lawmhnak bia kan chim. Bawipa, na thawngṭha bia in Bawipa nangmah kan in thangṭhat kan in bia ṭhan cang lai. Bawipa, na bia hi a thuk tukmi a si, a kau tukmi a si, a sang tukmi a si. Cucaah Bawipa, chim hnga tluk in ka chim khawh sual lai lo caah nangmah nih na Thiang Thlarau thianghlim lila in ka dirpi ṭhan law, chim lo dingmi ka chim sual nak hnga lo le chim dingmi ka tlolh sual nak hnga lo Bawipa nangmah nih ka hmurka le dang kilveng hram ko sawh tiah na sinah bawmh kan hal. Cu lawng silo Bawipa a rak ngaimi mipi vialte hna zong hi Bawipa an thinlung an ruahnak kan ralpa khuachiapa nih a firpiak sualnak hna hnga lo nangmah nih Bawipa an lungthin an ruahnak kilven piak hna law na bia hi Bawipa thlaici ṭha a si cang i Bawipa lei ṭha ah a tlami a sinak la an lungthin nangmah nih kilven piak hna law anmah le an herhnak zawn cio Bawipa na bia hi a tlak i le 30 le 60 le 100 in Bawipa thlarau theipar an tlai khawh nak lai nangmah thiang thlarau bawmhnak zong ka hal piak hna. Kan caan kan sining kan zeizong vialte nangmah kut thiang kan in chanh tikah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Keimah kong kha tampi ka chim lem ti lo. Hika zawn ah vaya Indiana chung i ummi kan si ko hna caah khan nan kan theih ko ti ka ruah caah khan tampi ka van chim ti lo nak si kan Khrihfabu kong zong kha ka hon chim lem ti lo nak a si phundang ruat loin kan i theih ko hna caah khan a si timi te kha hika van chim ta ka duhmi a si. Atu ni ah kai thimi Salm 119 hi mah khi amah Hebrew biafang amah Hebrew in original biafang in ka van langhternak ruang te um. A hmai cafang sen i ka ṭialmi khi Hebrew alphabet i Aleph tiah kan timi si. Lai ca cun A A kan timi Mirang Mirang caan A Kawl ca cun ka ka G maw cafang hramthoknak khi si. A caang riat ning te khin khi Aleph in a thok dihmi a si. Hi hi Salm hi hla a si tikah cun poem tiah kan timi biazai bantukin ṭialmi si tikah sullam ngei tein ṭialmi si acrostic poem ti zong an ti. A sullam cu Salm hi a zapi te ah fung za le fung 70 le fung riat a ummi hi Salm hi 119 hi kan Bible cauk zongah a laifang ah chiahmi a si. Cucun caang riat caang riat in caang riat caang riat in 22 tiang phundang i chim ahcun mah Hebrew alphabet i aleph in a donghnak tiang a zapi tein aleph beit tiah cucun hi pakuanak in B khan a thok ṭhan cun hleikuanak in C khan a thok ṭhan i khan a donghnak Z tiang kha kha ti khan ṭialmi a si. Cu ṭialmi cu a sullam zeidah a si ti ahcun hi Bawipa nawlbia, hi Bawipa phungbia hi a tlingmi a si. A in Z tiang a tlingmi a si i Pathian bia a maru a laifang zongah chiahhnawhnak sullam cu hi Pathian nih a bia hi a dawtmi, a kilvenmi, a zohkhenhmi a si ti zong kha hmelchunhnak ca a ṭialmi a si timi te kha van langhter ta ka duh caah a si. Nan theih bantukin kan Bible cauk lakah a sau bikmi zong a si pinah a muru zongah a chiahmi a si. Cu lawng si loin pakhat pakhat cio khi voi riat tiang zong khi hon nolhmi a si ti zong kha ka zong tawi tein van chim ta ka duhmi si. A si ahcun pakhatnak ah tuni ah zeidah i ṭinpi hna si, lawipi hna si tiah pakhatnak ka duhmi cu Mithluachuak tiah Cathiang nih a timi cu soisel awk a um lomi hna minung kha Cathiang nih a chim duhmi si. Mithluachuak tiah timi cu soisel awk a um lomi kha an si. Ziah soisel awk um lomi cu minung ah um phung a si ṭung lo tiah kan ti men lai. Cathiang chungah soisel awk um bak lo tiah timi pa minung pakhat a um. A min ah Job a si. Job pakhatnak dal khatnak ah zeitindah a ti ti ahcun Job a rak um i cu pa cu miding a si i anih cu soisel awk um lomi blameless soisel awk a um lomi pa a si tiah a ti. Cunak in thuk deuh in van kal ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun soisel awk um lomi timi cu Pathian nih an sual a ngaihthiammi hna, an sual a maimilhmi hna, Salm 32 dal khatnak ah a sual ngaihthiam a si i a palhnak maimilh a simi cu a lung ngai lawm. Bawipa nih sual a phawt lomi le a lung chungah thlennak a ngei lomi cu a lung ngai lawm. Cucaah Mithluachuak tiah kan timi hi thil dangdang chaw le va le ngeih le chiah le lenglangmi nak nakin thlarau thil tu kha a chim deuhmi a si. Cu thlarau thil hmanh ahcun zeitik hmanh ah nangmah le keimah nih kanmah tein kan i thianh khawh lomi kan sualnak kha zeitik hmanh ah kei ṭial nih a phaw amah tein ai thlen khawh lai lo bantukin minung nih kan sualnak kha zeitik hmanh ah kanmah tein kan i thianh khawh lai lo dingmi kha cu Pathian nih cun a Fapa Jesuh Khrih thisen thawngin nan sual kan ngaihthiam hna tiah a kan timi kan si. Pathian nih a sual komi kha nan sual lo, nan sualnak hi ka Fapa ah dan ka tat dih cang caah nannih cu misual lo nan si tiah a kan timi hi vawlei cungah mithluachuak bik kan si. Cute cu tuni ah ruat ṭhan hna si ti ka duh. Zanzan ah siabawi nih a kan cawnpiak. Kan ruah ṭhan a hau. Zumtu kan nunnak hi kan zoh ṭhan a hau, kan char ṭhan a hau, kan kir ṭhan a hau. Rediscovering our faith. Kan zumhnak hi kan zoh ṭhan, kan ruah ṭhan, kan i check ṭhan a hau tiah a kan timi te kha van char ṭhan ka duh. Zeiruangah vawleicung i ram a rum bik ah kan um i US ah kum khat ah thong 40 leng income a hmumi nan um si ahcun vawleicung billion pariat lakah hin dakaw a rum cem timi 1% ah kan i tel cu top 1% ah. Ramdang i doctorate medical doctor a ṭuanmi minung 20 30 40 nih kum khat chung i an hlawhmi nak nakin hika zawn i warehouse te ah na ṭuanmi kum khat ah thong 30 thong 40 na hmuhmi dakaw nangmah income i tam deuh cu cuka ram ah ummi kan si. Cucaah tutan zongah kan khem ah kan cawnmi cu hmuhnak in si loin zumhnak in kal lai ti kha kan i cawnpiakmi si. We walk by faith, not by sight. Korin kuat hnih dal nga caang sarihnak kha kan cawnmi si. Sihmanhsehlaw Laimi zumtu hika ram kan phak ti kan umnak a hon sauh deuh a hon sauh deuh tikah hin thluachuah kan rel ning hi thlarau thil si loin taksa thil ah duhsah tein kan zuang cuahmah rua dah tiah ka ruat. Thlarau mit in kar hlan i tim loin taksa mit tu in kar kan hlan chin lengmang ti hi. Cucu mithluachuak ti a timi hi sushi dawr ngan ngan a ngeimi nak nak khin le ar in million pahnih pathum man a cawmi nak nakin le rian ṭha ṭha ai ngeihmi nak nakin a sual rel piak lo simi dakaw Pathian hmai cu mithluachuak deuh kan si cu. Tuni tuni ah fianter kan duh hna nu le pa hna. Thlarau mit kan au a hau. Kan hnu ah Norway ka va kal i ka chim ko lai. Norway ka va kal i ka ka va kalnak Khrihfabu a ka a ka aumi hna i an pawngkam pa pastor pa nih a ka ton i Siavan kan Khrihfabu nih au kan in duh ngai hna tein meeting ah hin voi hnih voi thum kan in chuahpi anih cu thlarau rianṭuannak a zum lo le au hlah sih tiah an in ti ka ti. La ka timi cu va chim hna ka ti. Laimi tampi nih thlarau rianṭuan an timi tu khi ka zumh lo bia si e ka ti. Thiang Thlarau ṭhawnnak loin a cawlcang ngam lomi pa ka si. Ka cawnpiaknak zongah hin ka ti pengmi cu Thiang Thlarau nih an lungthin a thlen lo ahcun le Thiang Thlarau nih muihnak chungin ceunak a hruai hna lo ahcun le Thiang Thlarau nih chunglei fiannak a pek hna lo ahcun le Thiang Thlarau nih an sualnak a hmuhter hna lo ahcun kan cawnpiaknak zeitluk i PhD pahnih pathum kan va hmuh zongah zei bantuk kan thiam zongah an i thleng kho lo ti tu a zummi pa ka si cu. Ca Thiang Thlarau rianṭuannak ka zumh lo si loin Thiang Thlarau tiah Laimi tampi nih kan zumhmi tu khi ka zumh lo bia tu si e tiah ka ti. Cucaah Thlarau mit au si tiah ka chim duhmi cu US kan phak tikah Pathian nih mithluachuak tiah timi hna hi mi zeidah an si? Mi zeidah an si? Pakhatnak ah mithluachuak tiah Bawipa nih a timi hna cu Pathian hmai ah sual phawt ti lomi, Pathian hmai ah a thianghlimmi, Pathian hmai ah a sual maimilh piakmi cu mi thluachuak tiah timi an si. Khatlei kan chim ahcun cu mi thluachuak tiah timi cu kanmah te tuahmi thil si loin Bawipa nih a tuahmi thil tu a si. Mah nih vai zuamnak in, mah nih va cawnnak in, va kawlnak in hmuhmi thil ah si loin a ṭha tukmi kan Pathian nih Vel le zaangfahnak a khatmi kan Pathian nih a hal awk hmanh kan theih lo lio ah le a kawl awk hmanh kan theih lo lio ah a fapa Jesuh Khrih chung i a kan tuahpiakmi sual ngaihthiamnak nun ni nikhat biaceihnak hmai ah an dir te lai i khi tik i sual ngaihthiam lomi simi khi mi vialte nih an i fahpi bikmi si te lai. Bawipa nih biathlam dal kulnak ah a kan cawnpiak bantukin khi chudan rang hmai ah khin a hme he a ngan he an dir te lai i anmah le an tuah ning cio in cauk phun hnih kau si te lai. Nunnak cauk chung i min hmuhmi paoh cu sual biaceihnak an luat lai i sihmanhsehlaw cauk pakhat kha kau a si lai i cu cauk chung i min hmuhmi paohpaoh tu cu thudenh rang hmai ah khin kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia ceih te hna lai i anmah le an tuah ning cio in bia ceih te hna lai ti khi si. Cu tikah sual ngaihthiam lomi an si te dingmi khi vawlei cung i a fak bikmi dirhmun an si te lai dingmi si. Hi an dirhmun vawlei cung an dirhmun an cuanh ṭhan te tikah khin ei PhD ka rak cawn manh lomi kha kai chir tuk ti an ti te lai lo. Ei cu bantuk business ka rak lak manh lomi kha kai chir tuk an ti te lai lo. Khanu ka rak vat khanu ka rak ṭhit lomi kha khapa ka rak vat lomi kha cu bantuk ka rak tuah lomi kha tiah ahohmanh nih an hlam ti lai lo. An hlam te dingmi cu vawlei cung i thawngṭha na ka chimh lio i ka sual ka rak i ngaihchih lomi tiah an i ngaichih cem dingmi cu an sual ngaihthiam lomi pawl kha an si te lai. Cu dirhmun cun ka Bawipa nih luatnak a kan pek i khi tikah khin aw vanmi a thongthong a million nih a kan kulh te lai i a thianghlim tukmi Pathian hmai i kan dir te tik nang cu Bawipa Jesuh Khrih thawngin na sual ngaihthiam na si, biaceih ding kan in nei lo tiah ti te dingmi tluk i a nuam dingmi dawh a um lo cu. Cu nak i mi thluachuak dawh kan um lo cu. Cucaah cucu pakhatnak ah hin hika zawn ah chim ka duh. Hika Salm caṭialtu pa nih a van tlawmpal te a van chapchapmi cu cu bantuk i Bawipa hmai i sual phawt awk um lomi hna cu mi zeidah an si ti cun pakhatnak ah Bawipa phungbia ningin khan kar a hlangmi an si. Kha keimah nih hi Hebrew 119 hi original kha tlawmpal te keimah tein ka leh ve ka lehmi ka van rel ta hmanh lai. Salm 119 cang khatnak. Mi thluachuak hna cu an nunning ah soisel awk a um lomi hna le Bawipa nawlbia a zulmi hna kha an si. Mi thluachuak lunglawmmi hna cu a tehte hna kha a kilveng i a lungthin dihlak in amah a kawltu hna kha an si. Pathian tehte testimony Pathian nih a kan dawtnak, Pathian a sinak, sualnak kong, zungzal nunnak kong tehte vialte kha hi cathiang chungah a kan khumhpiak dih i cucu ṭha tein a kilvengmi hna cu mi thluachuak an si. Cu lawng si loin cu Pathian cu a lungthin dihlak in a kawlmi hna. Zeitindah an kawl? Pathian bia nan kawl. Cathiang nan kawl. Cu hna cu Bawipa hmai ah soisel awk um lomi an si e tiah a ti. Zumtu tampi zei ruangah dah khamh kan i fiang ko. Zumtu kan sinak zong a caan a sau ngai ko na tein zei ruangah dah tuchun zongah kan nan senior pastor kan senior pastor nih rianṭuannak kong ah a kan chimh lengmang mi kha zoh hmanh u. Voi tampi cu rawl a ul cemmi pawl hna le thla cam ngaimi pawl tu hna hi dakaw mi hmai ah zum lotu sin a mualpho lengmang mi kan si cu. Lih chim zong ai ol tukmi kan si cu. Mah zawn lawng ai ruat tuk tawnmi, a hak a kau ngaimi. Zei ruangah cu kan si lengmang si ahcun Pathian bia dakaw kan rel lo tuk cu. Pathian bia nih kan nun dakaw thlalang a kan hmuhter lo cu. Kanmah duh ning tu khin Pathian khi kan chawnh lengmang i Pathian nih a kan chawnhnak, Pathian nih cawnpiak a kan duhmi, Pathian nih thlalang kan tuk ah a kan pekmi a bia tu kan chambau tuk cu. Cucaah zei dah ka tuah awk a si, zei dah ka chim awk a si, zei dah ka hrial awk a si, ahodah ka ṭih awk a si i ahodah ka ngamh awk a si ti hmanh kan i fian khawh tawn ti lonak a ruang cu Pathian bia cungah kar kan hlan lo caah a si. Pathian bia kan kilven lo caah a si. Pathian bia ṭha tein dik tein kan kawl lo caah a si. Pathian kha a bia ning in kan kawl tawn lo caah a si cu. Rom dal nga chungah khin Paul nih a miphun Judah miphun hna cung i a lungfahnak zeitindah a chim ti ahcun ka miphun hawi hna hi an zawn ka ruah tuk ah hin khamhnak an hmuhnak ding ahcun keimah hmanh hi ka min hi zungzal nunnak chung hloh seh law anmah vialte khamh sana seh ti ka va duh hringhran dah tiah a ti. Zei ruangah dah cuticun ka duh ti si ahcun zeitluk in dah kan pupa hna kan Pathian Yahweh Pathian hi an ṭanh ti hi ka theih e ti. Pathian he an ṭanh taktak na tein a poi tuk nak cu ti palh ṭanh an ṭanh tiah ti. Pathian nih minung kha zeitindah amah he a remter hna timi kha an la duh lo i Fapa Jesuh Khrih a kan thlahpiak i cu Jesuh Khrih cu Pathian le minung karlak ah lamkaltu dirhmun in remdaihnak a kan serpiaktu Jesuh Khrih kha an hlawt riangmang i anmah tein phung an i ser i cuticun Pathian kha an ṭanh e tiah ti. Palh ṭanh an ṭanh caah hin ka lung a fak khun tiah ti. Pathian hi kan dawt tuk, kan ṭanh tuk ti khawh a si natein amah duh ning tein le amah nih a kan serpiak ning lam tein le amah nih a kan ti ning in biak lo le dawt lo cu Pathian nih a duh naihsaih lo cu. Aaron a fale fapa le pahnih kha Pathian nih a cawnpiak ning hna an duh lo caah hi raithawinak caah meithiang nan hman lai ti a timi an hman lo caah dakaw an unau bakin kha puanthlam hmaiah vancung in Pathian nih mei na khangh ko hna cu. Anmah cu Pathian rian kha tlangbawi dirhmun in Aaron tefa an si caah Pathian rian te tuk ṭuan in timh ve ko cu. An lungthin dihlak tein an tim ve ko lai cu. Sinain Bawipa nih a fial hna ning in an duh lo caah. Curuang cun pei maw Samuel sin le Samuel le Saul tuanbia kan zoh tikah raithawinak nakin ka nawl ngeih hi a duh deuhtu ka si ti nan thei lo maw tiah Bawipa nih a kan tinak khi cu Bawipa hi kan dawt kan kawl kan ṭanh kan ti tikah amah nih a kan ti ning tein dakaw kan dawt kan kawl kan ṭanh a hauh cu kanmah diriam ning in si lai lo cu kanmah serem ning in si lai lo cu amah duh ning dakaw si lai cu amah duh ning dakaw si lai cu. Cu tikah Bawipa nih a cohlanmi a si. Judah miphun pawl zong Jesuh Khrih Pathian nih a kan pekmi an cohlang duh lo, an hlawt, nihin ni tiang an hlawt. Phungbia an nei maw? An nei, an ṭanh tuk fawn. New York lei le bang khi ka kal pah tawn i Jew miphun pawl an tam tuk nak si kaw. An rabbi pawl, an thil thuam in si ah, cathiang an i ken ning si ah, an ṭal ah an i thlaih, an kut ah an i men. Voikhat bang cu airport ah kan i tong i khakha Pathian bia kha a rel i Torah kha a rel i a kut ah ai ṭem i a phunphun khi sau lak a tuah ka zoh ah khin ka zaangfak ngaingai. Oh, Paul nih a rak timi hna Pathian hi an dawt tuk, an ṭanh tuk na tein an dawt ning le an ṭanh ning hi palh ṭanh an ṭanh ti a timi kha hi pei maw an si tiah ka ti ka zaang an fak ngaingai. Cucaah a bia ning tein Bawipa kan kawl i kan ṭanh i a hmai kan kawlmi a biapi tuk. Pahnihnak ah cu Pathian bia cu zeiruang ah dah theih le zulh a biapi tuk ti si ahcun cu Pathian bia kan theih kan zulhmi nih khan nawlngeihnak nun a kan hruai. Nawlngeihnak nun ah a kan hruai. Dal linak dal ruknak kha na nawlbia kha na kan pek i zumh awk tlak tein nan zulh lai na kan ti. Na nawlbia kha na kan pek i zumh awk tlak tein nan zulh hrimhrim lai tiah na kan. Bawipa nih nawlbia Pathian bia a kan pek tikah hin duh paoh i va tuah dingah a kan pe lo cu. USA kan phan cang hna i IKEA ti bantuk ah bar furniture ti bantuk ah ihkhun cabuai kan caw tawn hna. Khi kan cawk tik poah zeidah a ra chih peng ti cun manual a ra chih peng. Zeitindah na cawkmi na bunh lai timi kha ra chih peng. Mi zeimaw cu kan lung a rang tuk tawn i kan zohnak hin kan thiam ko lai cu kan ti manual zoh loin kan van bunh ciamam cu nai sio hrawng kan rauh hnu ah khan sikru pahlei nga hrawng hlei kan van tun le hmaan ti lo. Zei ruangah a manual ning tein kan zulh lo caah a si. Pathian nih nan ka dawt lai, ka nawl nan ngaih lai tiah a ti tikah hin zeitindah cu Pathian cu a nawl kan ngaih lai? Zeitindah Bawi cu Pathian cu kan dawt lai ti ko Bawipa nih hi cathiang hi manual ah kan pekmi kan si cu. Cah ni fatin zan fatin te Salm dal khatnak hi mi thluachuak pa cu Tikam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein a thei a tlaimi thingkung he tahchunh i cu mi thluachuak pa cu a si. Mi ṭhalo mi hna sin zongah um lomi, misual mi hna khuakhannak zong ai tel lomi pa Pathian bia kha a rel i cu Pathian bia cu chun zan in a ruatmi pa kha si. Cu Pathian bia kha chun zan in a ruatmi, a relmi. Caw nih rawlret a khai bantukin cu Pathian bia cu a rel i a thinlung ai cinken i a ruat i hi Pathian bia nih hin zeidah ka nunnak ah cawnpiak a ka duh tiah ai fiang i cu bia nih cun a nunnak a biachim holh rel a nuncan a ziaza a thlenmi hna minung kha mitthluachuak timi cu kan si. Cu Pathian bia cu a kan pek tikah nan zulh hrimhrim lai. Nan zulh hrimhrim lai. Cu ruangah dalruknak ah Sam pa nih na nawlbia vialte kha ṭha tein kaa zohchih hna ahcun ningzahnak ka phan lai lo tiah a ti. Na nawlbia hi nifatin te kaa zohchih lai. Cucaah Deuteronomy dalruk ah Moses nih a cah tami hna cu Bawipa na Pathian kha na thinlung na ruahnak na thazaang dihlak na dawt lai. Nan fale nan cawnpiak hna tik zongah zeitindah nan cawnpiak hna lai? Innka ba zong nan tarpiak hna lai i an ṭhut tik zong nan chimh hna lai i an dir tik zong nan chimh hna lai i an kal an an luh an chuah zong nan chimh hna lai i an i an thawh zong nan cawnpiak hna lai tiah a chim duhnak a sullam cu hi Pathian bia nih hin in chuahtak hna hlah seh. Nan fale hi Pathian bia in cawnpiak peng hna u, remind pe peng hna u. Cu bia nih cun hi zum lotu hna umnak vawlei nan va luh tikah hin ding tein le soisel awk um loin nan nung lai tiah Bawipa nih a cahmi hna a si. Nan nih kan nih zong hika US ram kan phak tikah hin hi chan tiluanpi kan van i peih ve tikah hin a hlei kan mino hna zong kan si nu le pa zong kan si hi chan tiluanpi kan van i peih ve tikah hin nunzia kan thiam sual lai lo ti ka phan tukmi si. Cu nunzia kan thiamnak hnga ding caah Salm zal hlei ko zal panga Salm catial tu pa nih na bia cu ka ke ca mei in si ka lam ca ceunak a si tiah timi kha hi chan chan ṭhalo hi chan tiluan chungah hin ding tein tlu loin soisel awk um loin kar thlarau lei ah kan hlan thiamnak ding ah cun Pathian bia hi kan ke ca mei in a si hau kan lam ca ceunak a si hau Rawl kan tlaihchan bantukin zingka kan tho breakfast kan tlaihchan chun chaw ei zat ah kan ei zanriah ei zat ah kan ei bantuk te khin Pathian bia nifatin te kan ei i cu bia nih cun kan nunnak hi a kan cawnpiak i cu bia ning te cun Pathian kha a nawl kan zulh dingmi hi Bawipa nih a kan duhpiakmi tu ko a si cu. Ngai cun caang nga caang ruknak hi Na kan pekmi phunglam zumhtlak tein zul kho ning law zeitluk in dek ka va lunghmuih hnga. Ka duhnak ngan bik cu ti ka duh a si. My wish is that ka duhnak ngan bik cu na bia hi nifatin te zumhtlak tein zul kho ning law zeitluk in dah ka vai lawmhnak bik a si hnga. Samsa pa nih mi thluachuak a timi minung cu zeidah a si? Pathian bia a tlaihchan i cu Pathian bia zulh khawh le cu Pathian bia ning i nun cu zeidang vialte nak a tlaihchanmi pa nu nun kha ka chim duhmi si cu. Dawr ṭha, rian ṭha, sianginn ṭha, a neih le neih lo kha biapi cem ah chia lo. Zohhmanh, Laimi zumtu kei ka phan ngaimi cu atu ah a buak tlak in kum 15 kum 20 hrawng kan hun um cang hna i ka phan ngaimi cu rian kan kawl tik zongah zei bantuk lungput dah rian kan kawl ti si ahcun lahkhah a ṭha maw ṭha lo ti lungput pakhatnak kan kawl cang. Ka thlarau caah zarhpini pumhnak a ka dawn lai maw dawn lo timi cu pakhatnak kan chia ti lo. Pahnihnak a ra cang. Kum khat chung zarhpini bia kan phak khawh lo cu kan zei a poi tuk ti lo hi. Kan dawr chuh lai ti cu kan zei a poi tuk. Kan thin a phang tuk. Kan rian in phuah lai cu kan thin a phang tuk. Kan nu pakhat nih a ka chawnh. Siavan zarhpini rian ka ṭuan. Kum hnih ka ṭuan cang. Cu bantuk kan dirhmun a si. Ziah zarhpini cu Indianapolis ah hin warehouse a tam tuk ṭung. Ziah zarhpini ṭuan lomi rian te na kawl ti zong a ka ti. Cacawn nikhat ni nili ni tiang nai nithum ni tiang nai di nili ni zarhpini tiang na ṭuan. Ziah na chungkhar na thlarau ca na fale ca ruatin Bawipa sin zongah hal ve tuah law Bawipa zarhpini i na mithiang hna he nangmah thangṭhat le chungkhar ting tein bia kan phak he ka duh caah hin cu he ai dawn lomi rian rak ka pe ti kha pe maw kan hal te awk si cu. Atu cu zeidah si kan halmi cu Bawipa khi dawr khi ka pe khi rian khi ka pe kan ti i cu a kan pekmi nih cun dawkaw voi tampi cu amah lam na kan pialter cu. A ngaingai ti cun aw Pathian na zulhnak Bawipa Jesuh Khrih ka neh na zulhnak in an pialtertu thil paohpaoh cu zeitluk hmanh in thlakhat ah tingkhat a chuak mu zong seh law na caah thluachuah salun chiatserhnak si. Chiatserhnak si. Na hmaika ei ding pahnih um. Na herh deuhmi cu tisik an hnah hna si men lai natein na duhmi na pawkhimnak cu a thau mi a tlormi kha si. Cucu nai lunghmuih ngai kai lunghmuih ngai natein caan sau ahcun zawtnak a kan phurhtu tuante a kan thihtertu a cang cu. Atu i thluachuah tiah kan relmi pawl hi a kan thihpitu tu kan si cu. A zei thluachuah nemmam a hnu lei ah hin dakaw chiatserhnak nih rak zulh lengmang cu. Thih tuan lo ah kan thi. Chungkhar kan i ṭhen. Nu le va zumh awk tlak kan si ti lo. Cu ka thin a phan bikmi a si a donghnak bik ah. Hi Salm caṭialtu pa nih hin dal sarihnak ah na biakhiahnak a dingmi kha ka hngalh hna lai i lungthiang in kan thangṭhat lai. Na nawlbia kha ka zulh hna lai i zeitik hmanh ah ka kaltak lai lo. Cu Pathian cu a bia ning tein thuk deuhdeuh i na hngalh tikah hin cu Pathian cu thangṭhat loin na um kho hrimhrim lai lo ti kha pathumnak a chim ka duhmi a si. Cu Pathian thuk deuhdeuh i na hngalh tikah thangṭhat loin na um kho hrimhrim lai lo. Zei ruang dah voi tampi Bawipa cungah lawmh hnga tluk in kan i lawmh khawh tawn lo le thangṭhat pek hnga tluk in kan pek khawh tawn lo ti si ahcun Bawipa sining hi kan fian tawn lo tuk caah a si. Tahchunhnak pakhat te ka chim hmanh lai. Pulpit cungah mi pakhat an kai tikah an kan tipi tawnmi cu Bawipa min cu thangṭhat si ko seh tiah ti si lo si le amah Hebrew holh in Hallelujah tiah an kan ti tawn. Khikhi a sullam cu zeidah a si ti ahcun Bawipa hi thangṭhat awk a tlak dah kaw Yahweh Pathian hi thangṭhat awk a tlak dah kaw ca thangṭhatnak pe u sih ti kha a kan sawmmi si. Cu tikah mipi i kan rian cu zeidah a si ti cun amen kan pek a hau. Amen kan pek timi cu I support that no ka dirpi na chimmi kha ka hna tla ti ka ko si cu. Sihmanhsehlaw voi tampi cu kan fiang tawn lo i a tui deuhmi pa nih an chim tikah amen kan pek i kan rem lomi pa nih an chim ahcun amen kan pe duh lo. Zeiruang kan fian lo caah a si. Hallelujah timi sullam kan fian lo caah a si. Phundang a chim ahcun president pakhat rak lut seh law kan dirpiak dih. Kan ṭuanvo a si. Nungak tlangval an rak luh tikah sorry nupi pasal a ṭhimi rak luh tikah monu le pasal an luh caan salai tiah kan ti. Kan dirpiak dih upat peknak ca. Cu ve bantukin pumhnak an hruaitu nih minung pakhatkhat nih cu van le vawlei sertu Pathian kha thangṭhatnak pe awk dawk a tlak hi tiah a ti tikah cun a zapi tein dawk kan zapi tein dawk kan in dirkamh hi amen tiah kan ti ding si cu. Suk kai fian hnu ahcun a tlan caan cu mineng thlami zong cu kan um ve le voi tam tuk hna au mi um ko. Natein an au chung paoh amen pek a hau. Zei ruangah kan rem le rem lo si ti lo. Thangṭhatnak an pekmi pa kha kan kan dirkamh peng a hau. Dirkamh lo cu hnatlak lo si cu. Cu hi cathiang nih Bawipa na nawlbia kha ṭha tein kaa zohchih hna cun sorry na biakhiahnak a dingmi kha ka hngalh hna lai i lungthiang in kan thangṭhat lai. Bawipa a sining sertu Pathian a sinak a thianghlimpi a sinak vel le zaangfahnak dawtnak a khah rualrual in dingthlu rel Pathian a sinak sualnak pakhat a pelte zong dantat loin a kalter lo tu Pathian a sinak na fian ka fian deuhdeuh tikah Bawipa hmai ah thianghlim te nun le Bawipa sinah nifatin te lunglawmhnak bia chim le Bawipa nih a kan pekmi vialte tu zongah kan senior pastor nih a chim bantukin na zaw zongah Bawipa sinah lawmhnak bia chim a kan timi kha cu Pathian sining ai fiangmi hna ca dawkaw chim duhmi si cu. Bawipa sining ai fiangmi hna ca cun zawtnak zong hi Bawipa nih a awtmi thil a si ko caah zeizong vialte hi amah a dawmi hna le amah nih aa tinhmi ning a kawhmi hna caah cun zeizong thil vialte hi a ṭhalei kam ah a merpiak ko hna caah dawkaw amen kan ti khawhmi si cu. Nikhua ṭhat zongah amen kan ti lai i ruahpi sur zongah amen kan ti lai cu. Cu Pathian sining ai fiangmi hna nun a rami a si. Donghnak bik ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun dawkaw ai fian tuk caah hi vawlei cung um lio khan a chim pengmi cu hi ka rat tikah hin keimah pennak vawlei pennak dirh sawh men ding zong ka ra lo vancung i a ka thlahtu pa ka pa duhnak tuah ding ka ra tiah ti peng thil dangdang a pial ai tim lo a pa duhnak kha tuah ai tim pengmi pa si Kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh nih cuticun a ti. Cucaah mithluachuak pa ti zongah ti si. Mithluachuak pa. Tuni ah hin aw mithluachuak timi hi tahfung i palh sual lai usih. Tahfung i palh sual lai usih. Bawipa nih mithluachuak a timi cu aw a bia a tlaihchan i a bia a thawt i a bia a ruat i a bia nih a penmi a bia a nunpimi hna a bia a chimmi hna a bia ai nunpimi hna cu hna cu dawkaw mithluachuak tiah timi si. Ni khat cu kan caan kan i lim dih te ko lai. Ahohmanh nih kan neihmi kan i kalpi kho lai lo. Kan degree zong kan i kalpi kho lai lo. Kan chawva zong kan i kalpi kho lai lo. Kan i kalpi dingmi cu kan thlarau lawnglawng a si. Cu thlarau cu nifatin te a bia na thianh peng a hau. Cu thlarau, hi ni thlarau a cawm kho ti cu vok thau si lo cu. Hi ni thlarau a cawm kho ti cu a bia si cu a bia. A bia. Cucaah cu a bia a tlaihchanmi, a nunpimi cu mi thluachuak an si ti. Midang nih an tahmi bantukin thluachuah a hmumi ti cu a si lai lo nain Bawipa min ah mi thluachuak a si. Cu mi thluachuak mi hna pawng um cu a nuam tuk. Midang ca thluachuah phurtu an si. Phaisa zeizat dah aw annih cu million cu an nei e timi theih khi thluachuah phun khat a si ve ko nain anih cu a siang tuk e ti tu khi thluachuah taktak cu si. Anih cu a fim tuk e, a thiam tuk e, cu bantuk thil an ti kho e ti i hawi nih theihmi si khi thluachuah phun khat si ve ko nain anih cu kan Khrihfabu caah hmeinu hmeipa caah miphun le ram caah a fim a thiamnak ai siang tuk e, ai hmang tuk e timi tu ko thluachuah nun taktak cu si cu. Cu a dikmi thluachuah cu si. Mi thluachuak pa, mi thluachuak nu, midang sinah thluachuah a luanter khotu an si ti kha tuni hi thazaang kan i pek khawhmi kan i chimh khawhmi si lo kan zapi ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak level a kan neihnak, Thiang Thlarau fimchimnak, lamhruainak, hnamdaknak cu tuchun a tlang thiang kan dihlak cungah le online ram online ka zawmi kan dihlak cungah hin. atu lungrual tiang hmun cam cing hram ko seh.